Ber Acholi man ladit marwa omoro an acung kany macalo latela ma nino ducu loko i tekwaro pa kaka Acholi kaka Lwo. Tin ma nino dwe pyeraryo i nino Easter amito ni acwal cwal ki wun Acholi kwena me to malit ma opoto ki kom an ma wamoro i doggola pa jo lukwor. Lwak me Acholi i nino dwe aboro wan jo lukwor warwenyo latinwa ma wajulu me konyo Acholi me konyo lobo Uganda ladit Ojok Maurice Ampa ma tone otimme atura ki i boma otel kare ma en tye i Cauna opoto ci kare ma kitero i IMC dokta dong owaco ni kwone dong peke dok me Acholi to pa ojok to malit ki bot wan jo lukwo pien latinni ma kaka ojulo onongo dong dano madit ma omyero okony kaka, okony Acholi, okony jo me Uganda. Kare ma to maye onongo dong en tye ki rwom madit macalo Country Director me AMREF i Southern Sudan. Tic ma atye ka tiyone i lobo Uganda onongo tye tic madit dong acung kany macalo latela ma i lukwo kacel ki latela ma i lobo Acholi me wacone ni to pa litino madongo calo ojok Maurice Ampera i Acholi tye odoko rac. Jo Acholi wan macalo i lukwo wamito wadwok pwoc bot ot pa Lam i kwot i gin ma gin gutimo me julo julo wan kaka latin macalo ojok Maurice. Wamito wapwo minne ma otingo jok Maurice i iye, Mego Acan Lango Florence, pi tute ma in itute ku jok. Dong Acholi. To ka otimme, yang Acholi macon, to malit ma otimme kit eni-ni. Acholi obako doggi, Acholi yenyo tyen to, Acholi kok. En aye macalo dano madit ma kombeddi tye ka nyuto yo ki Acholi i lok me tekwaro, amito kok kit man ni, Acholi litinowa omyero wunen lok me tekwaro calo gin ma pire tek. Ngo muweko awaco kit man? Tekwaro en aye julo dano. Tekwaro gwoko dano pi kwone weng i lobo ki dok tekwaro ka dano oto tekwaro neno ni dan-ni eni-ni omyero kiyik wek tipone omedde ki kony. Mono tekwaro pa Acholi ma kobedo i cawa-ni, wan macalo ladit marwa kacel ki jo mukene-ni watye ka neno ni tekwaro-ni myero gudug cen. Weki Acholi ma wan watye ka waco ni roco paco, roco paco, roco paco, roco paco-ni, kiroc paco kun nongo kicung i guti me tekwaro. Obedo i cawa-ni, Acholi ka dano oto, dong ineno dano muto calo gin ma konye peke. Kineno lato calo gin ma konye peke. Ento i tekwaro pa Acholi, kiwaco ni leb mono waco ni the dead is not dead. Eh? Wa dini ma mono okelo dini pa Kricito ma gun tino tye ka celebrating cere-ni, en bene moko ni dano muto pe oto pud medde ki kwone. Mono aye tekwaro ma wan ocung iye weko gurina me lok eni i to pa ojok-ki ocung ni Acholi myero gunen ni dano ka oto pud dano ma tye ki kony madit. Ojok obedo ni kome macalo ojok Maurice Ampere obedo peke kedwa ento ojok tibone pudi obino ka konyo ot pa Larry Kwot, obino ka konyo ot pa kaka lukwo, obino ka konyo lupora ka kibako doge tibone pud tye. En aye wan kobedo i cawa ni gin ma tye ka timme i to pa ojok Maurice gin ma tye ka mako wiwa Wan jo lukwo kacel ki ot ma lange kwot tye ka mako dogwa calo ngwen, ngwen mukwok. Pingo awaco kit eno? Dano tye ka ao ki i tekwaro, dano tye ka cako tekwaro ma peke. En aye oweko gubedo i cawa-ni. Yik pa ojok ma onongo myero otimme i nino dwe aparabicel pe otimme pien pud kitye ka laro ka ma myero kiyik dano iye. Yam pe timme i lobo Acholi. Wun ludito, wun rwodi, ngo otimme? Dano kilaro. Dano gingeyo ni Danne eni-ni oa ki i ot munyo tipo ma yang wi lyeli pa kwarigi, wi lyeli pa wadine kanya gitye iye, ka ma kiketo ni jo muto ywe iye, tye i doggola kacel acel. Lok ka lyel dong gilaro, lok ka lyel pe gilaro, mono onongo dano ocung i tekwaro. Kobedo i cawa-ni, Yokke madit, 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 madit ma kobedo i caa-ni ogengo yik. En aye nongo ni dano oa ki i tekwaro, dano ocito ki dini. Dini kobedo ni tye ki dwon matek i lok me yik ma kobedo i cawa-ni ojok Maurice Ampera tye woko. Eh, ma eno-ni dwon pa dini, pien dini bene gukati ki cikgi. Cik ma dini okati kwede waco ningo? Cik ma dini okati kwede waco ni dako ma gin inyomo, dako ma gin iketo lagit i cinge, en aye tye ki twero i kom lato. Muno cik pa dini ma okati obedo en cik pa dini. Tye ki lageng madit, okelo lageng madit i lok me yik ma oweko gubedo jok. Maurice Ampera, Country Director ma luwotgi i nino dwe 16, dano weng nongo gitye ka a ki i lobo mapatpat me bino ka.